Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun F Parlamentár rekomenda ba governu presiza taka situs internet ne'ebé ho forma orientasaun seksuál. Kinta-feira ne'e, Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru hala'o audiénsia ho organizasaun internasionál ChildFund, hodi ko'alia asuntu hirak ne'ebé durante ne'e organizasaun hala'o oinsá mak bele kontinua iha futuru. Iha audiénsia ne'e, ChildFund husu ba Komisaun F hodi rekomenda ba governu atu taka tiha situs internet ne'ebé ho forma kona-ba orientasaun seksuál, nune'e labele prejudika foin-sa'e no labarik sira-nia futuru. Oinsá ChildFund mós rekomenda balu iha teknolojia mundu globál, liuliu ba iha internet ne'ebé maka iha Timor-Leste, sira preokupa tanba iha internet ne'e sei internet livre la halimar. Se katak internet ne'e barak liu, ema bele asesu tama iha situs internet ne'e bele asesu ba iha situs ne'ebé maka halai liu ba iha orientasaun seksuál, hasoru labarik, no mós orientasaun seksuál, asédiu seksuál, no mós esplorasaun. Sira-ne'e, liu situs sira hanesan ne'e taka, ho nune'e para labele afeta ba iha labarik sira, no mós ba iha joven sira. Se situs ne'e mak husik hela de'it, entaun afeta ba labarik sira, barak liu sira asesu ba situs ne'e i depois to'o ikus bele hamosu problema ne'ebé maka afeta ba labarik ne'e rasik i no fim labarik labele susesu iha ninia futuru. Komisaun F Parlamentu Nasionál konkorda ho sujestaun ida-ne'e, no sei rekomenda asuntu ne'e ba parte relevante, oinsá mak bele taka tiha situs internet ne'ebé la eduka joven sira. Violénsia doméstika ne'ebé maka akontese iha ita-nia rai-laran, ho númeru ida ne'ebé maka aas. Ho hanoin ida-ne'e maka ami mós husi Komisaun F, ami mós la hela, i depois iha orsamentu, iha audiénsia, no mós iha debate Orsamentu Jerál Estadu, Komisaun F sei haree ba iha asuntu ne'e para rekomenda ba, liuliu ba iha señór Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál para atu bele tau mós atensaun ida-ne'e, tau mós atensaun ida-ne'e para prevene sedu di'ak liu duké tarde. Aleinde ne'e, UNICEF mós servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, no entidade sira seluk, hodi halo redusaun risku utilizasaun internet ba labarik sira. Hodi oinsá mak internet ne'e sai plataforma ida ka seguru ba labarik no joven sira atu aprende sosializa no espresa an ba buat ne'ebé pozitivu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.